Midtabak si Jesus kandin, ukit ta panunggelengan, kahirin to. Duan sakad na minubo, naid undian ta Jericho, pamandiat Jerusalem. Diyan tadaan, id ayanan si kandin ta mga tulisan, id pamadasan si kandin, waid angay peen, ahat id da sabpang talawarin. Napang nga, id tananandan si kandin na asawran at patoy. Na, duan tahad buwis na id bayaruton, tanakita rin id das minubo, id alihuan din deen. Iling mandatada, id bayaruton id das sakad na libita. Tanakita rin idas minubo, id alihuan din mandad. Tadtahad, duan minubo, nataha sa Maria na idbaya, way tanakita rin idas minubo na paddo, iling tidkamos kaspusong din pamonteero. Id paranian din idda, way idbawian din talana, way bino, iddas mga paddo rin, way idbukusan. Napang nga, idpasakay rin si kandin taasno, amoy at piyadan, diat baway nadawatan. Naruton, ituhano rin peen si kandi. Sa op na alaw, idbagayan din ta sa pidas kamunay tadat baway. Way di kahiyan din ta. Tuhanulaw po si kandin, way at bayaran ko sikaw, init kadlipad ko, atik duan at kagasturo kandin. Na, mitintod si Jesus, diat tahad nanaw ta mga suho ni Moises. Diat kikonpamdam, anday musing kahit atalo kasid pakita ta ginawa, riyat duma. Iddas no ayruan kandin. Na, ungkiten been mandad kas kailangan at pungando.